Aitäh, proua president! Minu eelmise nädala Washingtoni visiidi eesmärgiks oli kohtuda mõlema partei esindajatega nii esindajate kojas kui ka senatis selleks, et arutada Magnitski eelnõuga seonduvat. Ja nagu me teame, on Ameerika Ühendriikides nii senati kui ka alamkoja väliskomisjonid läbinud hääletuse toetamaks seda eelnõud ja mis eriti oluline järgmisel nädalal alustame ka meie siin Euroopa Parlamendis väliskomisjonis analoogset eelnõu arutamist ehk niinimetatud Magnitski eelnõu kallal töötamist. Ettepanek on väga sarnane sellele, mis on praegu teoksil Ameerika Ühendriikides, ehk teisi sõnu kehtestada nendele Vene kõrgetele ametnikele, kes on seotud korruptsiooniga, inimõiguste rikkumistega või organiseeritud kuritegevusega, nagu näiteks Ala Klujevi grupikmed, kes vabalt endiselt liiguvad meie Euroopa Liidu territooriumil või ka mujal ringi kasutavad korruptiivsed rahad nende suhtes sanktsioonid. Aitäh!